Oke guys, selamat pagi. Ini persiapan nanti. Jadi pagi ini adalah kegiatan Oke. Spill dulu ke bawahnya, guys. Ramai mai. Apa-apa mai. Satu, dua, tunggu dulu. Tallu pa. Satu, dua, tiga. Mana? Potret. Itu sambal. Oh, iya. Ini. Dua pa, rambai mai. Pandi talo mai. Nani tama to jomai. Rombongan. Tallu pa, tallu pa lama mai. Aku, guys. Tallu pa. Dua pa, rambai mai. Madomo allo. Dako uran domina. Dua pa, rambai mai o. Mbai sambao. Pagi, Bu Pendeta. Pagi. Iya. Woi, dua pa lama mai. Rambai mai to dua. 124. Misa pa, sambao. Eh? Sambao. Eh, Papa Ali sola Papa Mercy. Banna tu natama gereja. Iate manna gereja, pasambung purukna jomai to anak mate. Iato natarima papana anu jo. Mercy. Ya, tama gereja to, toi. Ah, jadi seni sorong pisang mo. Sorong pisang mi lako pendeta na. Oh, matanya lain, tidak yang lain. Pas ini sangat tunggu deh. Iya, iate pemala'na keluarga. Tama kombonganna Puang Matua, Jemaat Yarden Tapparan, kitarimamo denno upa' na dipake melo jong pa'kamayanna Puang Matua, pangando jong mai kombongan, kumua iatu pa'passakkena Puang la tontong payan lan keluarga, ondong pitu la tontong situlak lan lu mintu' a'gan te katuoan tu nakamasean siapaki' Puang Matua. Passakkena Puang tontong napapayan lan lu keluargami simisa'-misa'. Kurre sumanga'. Ayo, Sang Ayolka, umbakomi? Semuami. Yusda pakonglian cewek-cewek dulu. Ini cewek-cewek, guys. Mantap. Ya, baik, bisa dipopesseng langsung bang, dipopesseng lah. Oh, takut, oh, tabe. Iate la taenna papana rinto dio, la mentama tondok. Dipokada menina kumua 25%. Pako ia duka te to mangalabu ara katalan tilu-tilu na visi ia to. To di kita tondok to. Sorong ni jopo kami di sini. Ia tolo na toi, anu to toi lo. La sesa doke to. La mi diposonda-sonda talimbung nasanga kada to matua, te kamu anakna. Melo sira jaringan, guys. Pokoknya. Ya tu tedong torro lan balai dolo tu. Ya. Oke, silakan, silakan. Ya, pala. Anu, ini, nah, Kamar kami kita. Ini tu, anu, inda ko toi te. Kami jio mai lako, kikua kurre sumanga' lako keluarga. Tu umpatama tedong misa' tama tondok, iate la kipopesseng bangsia tondok. Dako' pato, ke sipa'kada tu tondok, la indena sola diona mai, apa tu la kipapatui. Iatu tujuanna te, la kipake untuk nalli te mai pengkarangan te mai papa, siapapan dipake la kipake ranganni. Denno upa' kipake meloi kurre sumanga' lako keluarga, tu mangka sorongi lako tondok, kurre sumanga'. Patassu'i to tau tamana gereja sola sesa doke, na iatu tamana tondok. Patassu'mi to. Umpami tu sambau. Iya, nang la anu isa, iya tu, iya mute. Ko, iya te anna ko, sipa'kada mako mi tondok to. Iate tu lako bala, tang ta'deni inde to. Ora kana la dibe sorongan. Oh, sibuk talanga. Betul, iya tele. To ini ulangan kita tondok to. Iatu na toina anu lo. La malelangan to. Toi to. Ya, to. Iate inde bonga, la inde to, iate jo. Na toi ulangna to lendu' ulangan to. Toi, toi. Yo. Iya. Itu jo. Iya. Iato natoi rojeng jo, la inde duka. Iya. Titi jo. To Balakayan ko, na natoi maulangna sinuta domito. Pantan-pantan unnala pengkarangan tedong. Iya, undi dan ulu dako te sambo ya. Iatu la disorong lako. La dipapakkanni te lu apa, lette undi simisa'. La disorong lako keluarga na sisola sangpiak tu Usu. Oh iya. Pattamparakai ni to. Yo, taparampa lakaingan. Kupalaku lako anakku. Ah, mate, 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 mate to. Apa namu, au. Toi manda ri anak. Iate karoppokna tedong. Na napata'pa makkamo samai, ianna te palasan, lako kamu anakku, tolong tomi liu meloi. Pertalami anu tu pengkarangan tedong. Para pusarami. Ya. Patana. Wah, lagi patai. Ya. Bamban nah. Ya, mutabonga dolo dia. Ulangi mi tu kiano. Ah, ya, sama mama. Anak apa? Kata, kupalaku lako anakku, tania anu te menonton. Oh, papana mariki tu menonton tu namakana. Tolong. Mari, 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 masih anak. Dua komi alang. Iate bai, masih dak dua ini. Jong bai de banana papana Mersi Indonesia. Posare itu tondo. Iya undinna dipateti di Sambo. Oke, pemirsa, la di-skip ke padingkoron le. Tana bisa di pertama. Anto. Hati-hati kopia. Sibantunan, sibantu. Masih si itu. Maro-maro. Dong bisa lako. Lepas saya. Jom, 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 jom. Oh, kamu nak musibata. Di-skip, guys, skip patinggoron. Mari, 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 mari. Joko. Bantu, bantu sini. Ah, ya. Kambang balulangna. Bene napatakkomi, male tu patinggoromi. Kappa-kappa ko, kappa. Kappa-kappa sisinya. Kappa, kappa ko. Kappa ko sino, na sino te nasang te angkanya. Matemo pemirsa. Baik, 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 dia. Halo, Bos. Yo. Iyo. Tarkuan rokok. Iya. Apa? Kenapa ini? Oh, iya, iya. Oke, baik. Ah, apa sangan lagi boleh? Itu. Iya, nah, kalau mau deh. Itu apa sangan itu anu, na Linda kade kan? Ike itu foto sendiri kade biasa deh. Itu mah foto. Ke Tandi. Iyo. Kuchat Tandi pertama, Bos. Apa? Apa? Oh iya, kutanya bang udah. Oh iya, iya. Oh iya, iya. Iya, kamu tangkap kiriman. Iya. Iya, iya, iya. Oke, baik. Kenapa, Pak? Nggak bisa dianu itu. Nggak bisa dikasih masuk live itu yang begitu. Iya. Iya. Pelanggaran nanti. Sorry pemirsa, tidak bisa dikasih masuk ya itu yang Kegiatan pemotongan kerbau. Nanti kita kena pelanggaran dari Facebook sama YouTube. Pertama mi tu bonga lo mai. Bonga dolo. Hari-hari potong ayam tidak pikir. Terbalik tuh. Tole anakku. Tasade dia. Dao mi dolo kumindo ko bene saba. Patanya sang di teno dolo lantang, mane tama mangaliu tu tondok. Halo. Gimana sih? Halo. Halo. 11. 12 nya anaknya Nek Uban, namanya terbuat potong. Pak Dek, mana kerbau ta pasar, Dek? Mana Bang Kumis? Pak Dek, lah. Iya, tu jong merarang, merarang aja. Hah? Bang Kumis? Kira kasih masuk ke anu, gereja. Halo guys, apa itu makan, guys? Mate pemirsa, mane tallu mate. Murah di kucing. Kan. Nah, gimana ini? Tama. Nado ko mereka ya. Sehat saja. Itu. Ini pernah langsung saja, Bang. Pagi kurang kepakin. Ah, kenapa pagi kepakin dah? Patorro tu sandala'mu, Pa. Noa, sabammu no doto' kasuru' tumu. Kumane samanena. Opa kelen. Tikoro piti di sambo dako. Itu siapa anu le? Dia pole, anu na tu labur kayu na. Oke. Oke. Wah, ini perkampungan. Ini perkampungan tuh. Ya, gua. Itu kepala. Pertanyaan sangi dulu, mana Bang Liu? Apa dia, Dok? Oh. Kali, Dos. Jalan raka. Oh, saya tahu itu. Ini ada tu servis itu dalam. Malu kulo kuri puji itu. Le. Malu kulo kuri puji itu. Bos itu. Pantan parakaimi to. Pakutole, iate karopokna tedong la napata'pa anak mate. Ko liu melo bangi. Mitandai siaraka nina to mangka di dulu to. Ya, tamamoko tu tondok ke. Iya. Halo, guys. Merokok, Bos, aman sih? Aman, aman. Selamat kenal. Karena matakut aku ina. Halo, ciwi-ciwi. Iate to matua tu tedongna to ditunu tedongna lan. Pasa isunni nai tu pingkarangan tedong. Lako kamanakku lan. Oh, posara itu. Liu anu meloi. Oh ya, kaka kau buruk to bisa ya. Nabonga. Ini dia tulang kabal. Asnata Abi, salam kenal juga. Oke, baik. Nah, ya, tanganna gereja na lo masih dia. Lelang ni. Indanara. Pak Enda. Rapa mimi to lana lelangna. Pak Enda. Pertama itu Belamo. Natawi, semangat ya Pak dan sehat selalu. Tuhan Yesus memberkati. Oke, baik. Terima kasih Kak Hasna Tawi. Oh ya, salah tahu, tak tahu sih, bro. Ini Share videonya, guys. Tama ko tu tondok ni pa. Ni si anu ni te lagu e. Tama ko te tondok mi. 25. Nah, mane di kopi buka anu gitu. Malelang ko pemirsa. Perkenale tu pengaraman tedong, 25 le pasi. Inda tedong tolo, mangka dakoto, tejo. Dipantang pesarai. Inde kote pira jo to bongai. Malelang ko pemirsa. La dilelang te tedong tang gereja e. Ya, jadi ya te persembahanna keluarga berupa tedong, ko tu mai kami kombongan sia majelis jemaat kumua kurre sumanga' tu persembahanni, la tapatutu tama pengkaranganna Puang. Jadi ianna denki mamali tu la ullelangi tama ruku-ruku mai. Ya, tama ruku-ruku mai tu mamalina la male. Ya, minta tawai. 10 juta. 17 di dalam mai. 18, ada dua tau. 20. 20 ada dua tau. 20 500. 21. 22. 25. Pisan. 25 juta. Hasna tabe', kamu Bang Tinus. Oh, bukan Bang Tinus ini, Andre ini. Hasna tabe'. Yo. Nang tedong survei kuat itu, Bang, ada dulu di sini. Iya, Pak. Kamu mau ketemu apa? Iya, mana? 25 juta, bisa. Selamat Natal dan Tahun Baru, Om Helda. Yang mana Om Helda kah? Ini dalam perang ini, apa? Ini, ini. Woi, 25 boleh datang tuh. Ini perang ini, ini perang ini apa? 25 100. Yo, ini pisan. 25. 25 500. 26. Dua semua bete, tiga lah. Yo, 26. Oh, yang lagi malelang. Oh iya. Selesai, teh? 26 juta. Patang juta malah tela. Silakan dulu, Patrick. Yo. 26. Oh. 26 100. 26 200. Yo, mana bisa toh? 26 500. 26 500. Berapa? Naming? 26 500 bisa. Ih, astaga, hello. Ya, di sini, si Marana kita lah. Eh, Rani, ada di kan? 26 500. 26 600. Anu mana bisa cari teh? Ya. 26 600. Halo. Yo. Oh, kok bisa di tengah-tengah atau madolo? Ah, malah suluan lo, guys. Iyo. 26 600. Oh, mana bilang bide na jawab siapa? 60 semua deh. 26 700. Mana kau jauh di sebelah timur? Oh iya, kasih dong. Mau promosi kita pikir, Pak. Ya, 26 700. Oh, pengalaman nih. Ya, tanda tangan nih. 26.700. Pira? 26.800. Pissan? Mane pissan nih. 26.800. Iya. Barang kita tu labo tapi. Dari ampu-ampu. 26.800. 26.900. 27. Pissan, satu berapa pentuan? 27. Halo. 27 pissan. Ya. Nah, 27, guys. Masuli mereka tuh. 27 penduan. 27 penduan. Ya, 27, pissan, penduan. Nantai orang, 27 juta. Kedua mo te? Ben, itu. Salah na para siapa? Arang-arangan di kampus. Iya, 27, eh? Ya, apa kopi dolo? 2700. Oh, pindah nanti mai lagi kok. Ya. 27.200. 27.300. Penduan. Ya. Buat apa tu promosiku, kua 30 bisa diallenni tedong tunna la sule rokko. 27.300. Tedong kampung tela. 27.400. Yo, yo. Nang mana kete rute? Iya. Minus 3 juta 100 tu, ah. Iya. Yo, 27.400. Yo. Kurang susi pake tedong dilelang, mangke masasai ya, dikoi mani kumambai den usseng-senga lalu te ya. Nah, susi atau ke tedong dilelang si masasai ya. Tena kula matole, tena kapura buang batang namanya bentalu. Dua dakkang pole tanduk na te. Kurang-kurang sigi. Dua dakkang tanduk na jadi pa tangana. 27.400. Penduammo. Ya, 27.400. Yo, 27.400. Penduan. 27.400. Ya. 27.400, penduan. 28. 28. Baru. 28. 20. 28.100. 28.100. Penduan. Rasa tabi minum kopi dulu baru lanjut malelang. Oh, selesai pi ini baru minum kopi. Karena durasinya juga sudah lama ini. Yo. 28.100. Penduan. Ya. 28.100, penduan sertanga. Ada 2 per menit. Anu lagi luar nanti. Ya. 28.100. Nala, nala. Nala, sekarang. Nah, iya. Penduan sertanga. Tanga-tanga baru na pettalun. Kepentalun. Tinus ada ke. 28.100 pentallu. Asa tabi Tinus ke mana? Tinus ada ke tanya, Kak? Kurre sumanga' lako keluarga tu ussorong te natura, kurre sumanga' duka tu mangka umpobessengi, Puang umpasakeki sola nasang. Kurre sumanga'. Lelang pisan itu tondok ya. Bera. Bera. Pano bami lan tu pekarangan tedongna. Akhir kita pelengkona. Papira aku tu, anu. Sibagi-bagi bang itu. Tambukku tedong. Ini kok, lelang api itu nih, ke. Oh, orang bantu Papa Enda masih ya? Oh, Enda. Lelang api itu, ma lelang turun dulu koko. Neng ka. Papa Enda, Papa Enda. Woi, Bapak Elda. Bapak Elda. Yo, bisa pa tu batuan tama pesek, mulai patutu tama pengkarangan tondok. Ya, Kampung Putih. Piromo? 30. Tallu. Tallu. 30 pisan. Bisa satu-satu aja toh. Hasna Tabi, hai Kak, hai Kak Pak Igel, sehat selalu. 30 pisan. Tallu, Pak. Untuk semua di situ. Lamban te tedong te, manarang duka. Dadu setan kalaku. Tera. Dadu kalaku. Oh, kalau Itu baik ke Manaran. Manaran. Tangkumande. Tallu ya. Yo, 30 pisan. Tallu itu. Tepa. Mane pisan itu, pentallu mo. Mane pisan 30 mo. Ah, salah lagi. 30 pisan. Ko petallu ria. Mane pisan kemu. 30 pisan. Manarang duka te, oke. Manarang nya, bures sama rumah kumande. Iki ulu erinto. 30 pisan. Tallu tu. 30.500 pisan. 31. 31. 31.500. 32. 32. Yo, si palangan ko. 32 pisan. Nah, mana arahnya dia, oke. Ya, kena lambe mi 34, oke, stop mi kita. 34. 32. Pisan. 32. Hah? 32 berapa sekali tahu? Halo. Ya. 32 pisan. 32.500. 32.600. Hah? 32.600. Pisan. Ya, mane pisan to? 32.600. Ko betallu mi ah. Betallu itu ku apa ya? Aku ngalah, 32. La kuala. La kuala. La kuala. Papetallumi, la kuala. 32.600. Ribuan. Bisa mora bini ku mapetallu. 32.600. Bunyi HP. 32.600. Penduan, pen. Temo. 32.600 pentallu. Ale to. Pakireke. Sudah sepasang na to, pala. Nah, nalamo to timur saya. Ay, ngari lang na. Iato la mane matarutu. Tania kita nunta tondok to. Apa ko pengangkaran lako tu to panataran ke luapa, iamoto bawang menako dako. Iatu kamu le dulanga. Nakabang mi tulu. Iana nang muya torro nambe ke nang madongko. Ke bangina la kedo-kedo te to. Iatu male ma. Panataran kita luapa te. Pengangkaran to. Kenna moromanan te kadinna. Susi duka tendena to. Kamu mampu si atur to tau ne pala. Oke pemirsa, mungkin sekian dulu, nanti baru kita lanjutkan. Terima kasih yang sudah menonton. Liu mati anu, sambok.